Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay man ituloy abasaan ti may kadwa, kan maudi apaset ti surat ni Amira. Natinag tirik na kiniluwi, gapoy ti kinasaya at ng pakpakita na kanyak, idi agdat daton pailaang. Amin nga ibagak, katong palan na. Kalpasan ti talo a bulan a relasyon mi, adda na kaibaga kanyak, nga adda pa'y sa bali a nobya na, kat nabayagan nga agdandan nada, taimun una pa'y ti relasyon da, ngamda kami. Ngamjak nga rod na mati Lady L. Pinanunot ko apat padak sandalaang iti imatang ko ni Louie. Kinasaok nga rod daytoy, ngam di na inaklon, tinaidanon kanya. Kat gapot ay ayatag unay, ti kaayan ayat ko, iso nga rod ti pinatik. Kat awanan ti sabali pa'y apatsyag, tanagbali na kon abulsak kan ayat. Itilaksid ti kinaado ti mang panagnat, iti kinababaero ni Louie. Binagbagaan na karod di kasingadan agayam ko Lady L. Taura iso, kat nagadon ni dumandanon kan kuana, nga aramid ni Louie. Ngamjak pulos impampangag, taisupay kitdi ti ginurak. Aging nga iti may sangal daw, day off ko idi Lady L. Kat madamangaur urayag ni Louie iti apartment mi, idi adda tinagdoorbell. Impagarup ko nga rod ani Louie ti dimteng. Iso ang nagdardarasak mat anang ilukat iti ritaw. Ngam naglaatak Lady L. Tababae ti adda iti ritaw. Ngam saan mi mat akadwa iti apartment. Dinamag na nga rod no siyak ni Amira. Katinsong bat ko, asyak nga rod. Kinunana nga iso ti kadandan na ni Louie. Kat sinaakon, no jak kayat, amariribo ti biyak ko. Naglaatak itinangag ko Lady L. Ngam nagbalin akon apalaban. Imbagak nga rod nga iso ti rumbang nga umadayo, gapot adda asawa na ijay Pilipinas, kat kabit na laang ni Louie. Limabaga nga rod ti kasangsangok Lady L, kat dagos at tinungpanak. Naglatak man iti napasamak, ngam nakabawi akadagos Lady L. Ginamatak tibuok na, sakon to insagunot. Dagos nga rod arimwar dagiti kakadwak iti apartment mi, idinangag dati komosyon iti ruwar. Inanawada kami, kat kinunada pa'y ang mga yabda iti pulis, no saan kami nga agsardang nga agap-apa. Pimanaw nga rod di babae, kat kinunana, asaan kami pa'y analpas. Ididimtang ni Louie, siyak pa'y ti inungtan na, kat kinunana, asaan arumbang a pinatulak ti may sapay a karelasyon na. Da kami nga rod ti simmaruno a nagrikyar, kat kinunak nga agsina kamin, kat mapanan iti ayan ti may sapay a babae na. Ngam inay-ayo nak Lady L. Kinunana, asyak ti ay-ayatan na.
Kat ni Danila ang tisaan nga umanugot nga agsinadan, taay ayatan na kanuunay ni Louie. Ngam ka rin na kanyak, nga isinanan tumatlaang ni Dali. Nalakanak laang ay aywan Lady L. Lamlam yung anak, kat mamati akmatan at dagos. Naglabas nga rod ti bulan Lady L. Kat nagsikukak. Impagarup ko. No ipamaysan ni Louie ti atensyon na kanya. Ngam nagbalinak at taken for granted laang kankwana. Tadi nagpay sarungkaran, nga uray amuna a day off ko. Imbes akadwa anak nga agpa-check up. Saan? Tadyak pa'y ammo ti ayan na. Di nagpa'y kumustaan. Saan nga agparik na kanya? Nudyak awagan. Pasig asakit tinakam tinalakam ko. Bayat ti panaginaw ko Lady L. Kinunangarod ti gayam ko. Adya kon panunutan ti amati si kuko. Tamang tedlaang iti sakit tinakam kanya. Kan delikado ti panagsikuk ko. Nujak aywanan ti bagi. Takwarentan ti tawan ko iti day di agundaway Lady L. Gapu ta pasig nga stress tinalakam ko iti amati si kuko. Iso ang nagpakada ak nga rod iti employer ko. Nga agbakasyon agpay ijay Pilipinas. Tapno makaangasak iti nalukay. Kan makapagpanunutak anaimpag. Maasya na kon iti sikug ko. Taadda pay laang iti unag ti tiyan ko. Ngam sakit tinakaman ti malaklak amna. Gapo iti kinairesponsable kan kinababaero ti amana. Nadanon nga rod ti kaaldawan ti flight ko Lady L. Nagbayag nga urayek ni Louie. Tapno sukunan nak iti apartment. Kat itulod nak iti airport. Ngam saan na nagpakpakita Lady L. Saan na payasungsung-batan ti awag ko. Iso a pinanunot kulatan. Nga adda iti sidong ni Dali. Iso a di nasungsung-batan ti awag ko. Kat nakarkaron a nadagdagan ti sakit tinakam ko, Lady L. Agsangsangit ak nga rod anapan iti airport. Tay ay ayag ti kasasaad mi iti sikug ko. Kinuna ti taxi driver ang nagluganak. Asaanak kanun nga agsangit. Tamakita kon ti pamilyak ijay Pilipinas. Ngam di nalaam mo. Noan niya ti pudno ang mapaspasamak. Diyak nga rod mailiw-liwag ti sakit tinagam ko. Nga aging ga iti eroplano, Lady L. Aging ga nariknak ti panagsakit ti tiyan ko. Nagdanagak Lady L. Amkak nga ang mga numaapektaran ti sikug ko. Idinakadano na kon iti airport ijay Manila. Nariknak ti panagruar ti nabuslon at dara Lady L. Nakarkaron ti panagdanag ko. Kat dagos nga intaraydak ijay ospital dagiti kakapsat ko. Anang sukon kanyak ijay airport. Kat daksang kasat. Tanaragrag ti sikug ko. Nalaos ti sakit tinakam ko Lady L.
Sadyak kabailan ti napasamak. Imbulos ko ti sakit a marikriknak. Iti sangwanan dagiti kakabsat ko. Kinunak a kabailak amin apan nagkapasakit. Asumangbay kanyak. Agapuanan ti ama ti anak ko. Ngam kasladyak kabailan. Ipan nagapukaw ko. Iti anak ko. Nakunakpay anak balinak mat anasayaat nga anak. Akabsat. Tauray makuna aburida kak. Tinulungak dagiti kakabsat ko. Tapno makaaon da iti kinarigat. Kat apalag paikit di ida. Tauray makuna nga awananda. Kat naragsak da iti sidong ti pamilyada. Idinto ta siya. Pudno nga da kwartak. At da pundar ko. Yam kanayo nagmat amaluklok ko. Apas pasakitan dagiti lalaki nga inayat ko. Kayat ko laang mati agragsak, Lady L. Timang bukal iti bukod ko a pamilya. Nga malasak akanayon iti nagan ni ayat. Nagbalin akon abulsak iti relasyon mi kini Louie. Tagdadatan ti panangal-alinaw na kanyak. Kat mangnamnamaak nga agbalbaliw tumatlaang. Nga misupay kit di ti makagapo. No apay anaragarag ti anak mi. Tapasig asakit tinakam ti impapaay na kanyak. Awan bibiyang na itiriknak ang masakitan. Nga uray agtatagsanak. Iso amanipod na ragrag ti sikug ko. Napukaw matan anaming pinsan ti panagayat ko kankwana. Tanatalalian iti gura ti sigod nga aglaplapusanan a panagayat ko kankwana. Binagbagaandak nga rod dagiti kakabsat ko, Lady L. Kinunada asaan anaskan nga agpalimusak iti ayat. Taadada amang ipatpatag kanyak. Tatikas kini Louie. Kat sana rumbang asangitan. Tirumbang kan kuana. Kat lipatanan amaming pinsan. Bayat ti panagpapapigsak iti bakasyon ko, Lady L. Ingkarik iti bagi. Asar dengakon ti kinamaag ko anagayat kini Louie. Naglabas nga rod ti aldaw nga awan apulos ti naawat ko nga awag. Manipod kini Louie. Amo nang agdadagsanak ang nagbiyahe. Ngam di naman laamuan no kumustan ti kasasaad ko. Isu a husto launay ti imbaga dagiti kakapsat ko, Lady L. Ajak dadaulan ti panawan ko. Itikas kan kuana. Nadanon nga rod ti panagsublik dito Israel. Dimtang ni Louie iti apartment mi.
kat tinungpak adakos iti agsasaruno. Idi arako panak kuma. Katimbagak, asaanan nga agpakpakita kanya, tanalpasan ti maipapan kada kami. Saan nga rod anamati iti imbagak, Lady L? Kinunana pa'y akasapulag daytoy, tamasikugak. Kan insaruno nang impaka, ajak kano kabailan ti makibreak, tay ayatek unay daytoy. Kasla naplengak iti nangeg ko, Lady L. Imparupakan kuana, ajak kasapulan ng daytoy iti biyak ko, nang runa kat awanan tisikog ko. Gapo, iti kinairesponsable na nga ama. Kat iso ti makagapo, no apay anaragrag tisikog ko. Nakita karot anak laat iti imbagak, Lady L. Kat kalpasan anairwar ko ti amin asakit tinakam ko kankwana. Kinunak apo manawan. Kat saanan nga pagpakita kanya. Taawanan apulos ti mariknak apanagayat kankwana. Tanapukawan anaming pinsan. Kat uray agbabae pa iti uray mano, awanan ti bibiyang ko kankwana. Nagpakpakasi nga rod nga ikakpay iti gundaway ng agbaliw, Lady L. Kat jak ko maisinsina. Ngam kinunak. Analadawan ti amin. Tasibubukulan ti pangedeng ko. Kat saanan ang mabaliwan pa'y. Tanumabalin na kumaalukatan ti puso. Sigurado ang makita na. Asaanan nga ipitpitik ti pusok, Lady L. Kalpasan na. Pinapanaw kon. Kalpasan ti manong aldaw. Nakuna dagiti amamok a makakitkita kan kuana. Akanayon kano ti panagbarbartag na. Manipod imbreak ko. Ngam nakunak. Adya kon interesado ang mga mo iti mapaspasamak kan kuana. Taawanan ti bibiyang ko. Nga uraan niya pa'y ti aramidan na. Kanayon nga rod amapan iti apartment mi. Kan umawawag kanya. Takayat nati makisinublian. Kat ikar karina. Adinan ulitan dagiti inararamid na iti kalabas. Ngamdya kon ingkas kaso, Lady L. Tanakariinga kon, iti pan nakailibay ko. Kadita, nasurukan atalo atawan tinapalabas. At damatan ti Chinese akadandanak. Kat may nga engineer, dito Israel. Kat nariknak kan kuha na ti panagayat kan panangilala. Ajak pulos narigna kadagiti imo nang hinayat ko, Lady L. Kat plano minti agkalay sa ijay Pilipinas. Numalpasan ti parikot ti sangalubungan ita. Aging galaangan dito'y Lady L. Katagyaman unay iti oras kan anos mo anang urnos. Kan nangibasa dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Amira, itiramatgan,
Israel. Amira, pagayam ko, anya nagasgasat mo anak Sara kadagiti imon na ababairo kan irresponsable nga inayat mo. Nganupay kasta? Maragsakan akbarakan ka. Taamok anaragsakan iti agdama. Agbalin ko mga adal kan ka dagiti padas mo iti kalabas. Kan nakarkaro pa'y apasaya atem ti biag mo. Katagbalin ka pagwadan asilaw ti pagtaengan, iti buklan yo a pamilya, iti agbalin a katakunaynay mo, iti biag. Alakastan, Amira, katagyaman ak unay iting kapanagsurat iti programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yo nga intay ibasa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman akunay, and please, don't forget to like and subscribe.